tau bi, mi ne kung, kung. Hei a pui kau tew pui peu hu lung ku lei. Anui name anui hangkut chi lak lei ga sui. Anui hangkut kut dege gumme pî bang kut, rahang heleu pe kaibe ge, mi zu tew ngambe nia, mi lung tew hereu abe nia, mi mang gum lung rabe nia tew pe lei. Teningpeu ne rangbe, pe na hangkat gap rahangpeu. Kezet, kezet. Ting keleu tat ta, zausang meneu lu ze, mi hangsam zu tew bi lei, hemau tew phak ka lei, pe nung tew wang gu mei, zei keu lak, pe na rahangpeu ziene. Mipui ge zu zu lu ze, hemau tew ze phak ka lei wang gu mei, mi ram ne kedei dei, kenun ne lu ze, mda la ge to bam lei, mi pau lu lau wang gu mei, pelam chi mak, keleu, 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 zei mak. Wang ting hekua di nrui kau diam diam ne, ngkam sui kelung, ngkam sui kelung wang lu ze, wang ngkam le lu wang zei ne, ngka kilung wangchang nda, ma du ta da, loke zei mang lu chu dai, loke zei mang lu chu dai. Hemi zai raha rang su lau, ya kedei gene hemi zai ka'nsi de lei keu zu sui. Pe puipeume, anui runne anui na lungkut pa ba, pî ba ngkut rahang leu ze heu tew tew lei ni. Chizene, henabe luage Jisu da ngau wang to nau. Hera dage balai to na lau. Hera dage nnum ai to nau. Anui ngkut chi lak ta ze. Hera ne peibe na lei. Zai anui hangkut chi, anui hangkut te nrui tei bak chu kengkeu kum kengkeu chu sui. Kenu rang gume, krrr tha, tuai, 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 tew a bi, sak a bi, lang lu, gui lu, pheu lu, nui paî ni de tew sung lu. Lung rabe mpui le ketei chi mak mak zene, Hera dage balai to nau. Aize mau mak langbe de lei. Pe Hera ne penui zu ledei ze Hera zu kehing ne pe lungchu di ra hangge, anui nam zu Hera dage ngau wang zi to de lau. Aige anui Jisu dage mi hangsame, pe nam ram zu ngau lu pe hingnam mai ra ze, hegui chai ze penui nam zu ngau wang ze, Jisu ne pe penui pe ba ze penui reige die lu ze hingnam mai ra ngau wang gum ze, anui nam zu ngau wang to nau. Pe Hera ne Jisu ne hingnam mai bi lu lau. Chize da, chizene anui name zu Hera dage ngau wang to kei, pangkangbe ge ngkeu dai kei, number pangkangbe. Teach them and train them up. Aize, heu ze ngkeu sang ke ngkeu pe mak ze, anui lei ze, anui nam zu ledei ra, zai anui nam zu ketei ra. Zai anui nam zu tat rabe mpui ge ledei ra. Proverbs 22 gu 6 ge anui kia bamme bam lei, kane kia kachang ai lau. I ne ngka ne kia ai gu lei. Samrekum 22 gu 6 ge, Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Nangnui name zu penui tat rabe mpui ge ledei bi lau. Dezaine penui chîngchu lu dezai chigene tat mbai mak ku lei kacheu lei. Anui nam zu lung rabe tak ge penui hena ze bam luge ledei zun nai bi lau ze. Tat rabe mpui ge tei zun nai bi lau ze. Zai penui chîngchu lu lei ze penui chigene tat mbai mak ku lei kacheu lei. Chizene anui nam zu keledeibe ze henabe luge ledei lau kacheu ku lei. Penui tat rabe mpui, tat hang rabe ziegene henabe lu penui zu ledei bi zaine, penui chîng pat lu, chîng chu lu dezai penui chigene tat mbai di mak ku lei kacheu lei. Henabe luge kedam to dibe, aize ga kelo mak lei. Nai ting ne mâ mâ tewba ngai sui le nu henabe lu Sunday school ge ngkau kau anui ne ting ge mâ mâ leu dang poine zu Bible verse ne zu mâ raha ne zu rang ai bibe ngka chang lei ngai mak lei. Saint Francis kacheupeu Roman Catholicme peu ne rangbe, Saint Francis ne rangbe, nangnui hename tingkum 7 zai pa ngkang zu a dage ngau wang lau. I ne ledei zun lu nui da langkeli e gu lei. Penui lui, penui hei, penui chîngchu lu lei ze Roman Catholic tew bam ra hangge I teleu gu lei kacheu lei. Nangnui name tingkum 7 zai pa ngkang a da ngau wang lau. I ne kedam zun nai gu, teleu zun nai gu, ketei zun nai gu, helu ze, I ne, heu ze chin zun lu ze nangnui da lang ai pat kai dai gu, penui lui hei Roman Catholic tew bam diu lei. Henabe lu ne kakedam ku lei zangme ze. Chiziegene anui nam zu hena ze bam luge Hera dage ngau wang ze, Hera mpui ge tei lau. Penui chîngchu zai chize mbai mak ku lei kacheu lei. Ngka Bible ge tei lu i le tingkum heriak ngka lung di kau lei. Bible le tingkum 10 si kia lu ze, degree ai zeu ge hi lu ze, Bible ge tei lu ze, miram zu Bible kiji kok, kiji kena kok, pau lu ze miram zu, le dei bro bam lu ze, ndampuipeu ne heu lei ze, heu ge heu chi lei ze, ling ai weng ka le tew ngga lak la rei nui. Reverendme hangkat chang lu, Hera, Christianme gu tena gu tingku kat chang dibe, leu lei ze, ndampuipeu ne heu lei ze. Heu ga heu chi lei ze, ketei dibe ze, ngka le tew ngga lak la rei lei gu sui. Chau, nrang chi mpap tew ga, mina mpap lungkeu chi, mak ka zu nuipi mpap lungkeu chi lei ze, heu ge ngka chang le, nrang chi mpap tew a le ngau rau mi la rei zu sui. Reverend tew lu tingkum ai zeu ge, tingkum hedai na ge ngka, Hera ta tew, miram zu phau puro bam leu lei ze. Nrang chi kau ting bam tu na kampap bam ma railang e koi mak ka kau. Ngau zu tew ra ga dong ga di lei za chi mak ka nu, railang ba kechamme koi tew a kau. Puipeu ne chei ne ling ai bi kau zu sui. Puipeu ne rang e, nrui zi nai hereu kumme tew teri da, tau na mi guang pum chi kau de lei. Sam kat ne dia bi kau lei ngau, sentence kat. Nrui zi nai hereu kumme tew teri ge mi guang pum chi lei ze. Eu bi bi ze, ngka chang lei ze. Tew teri ra ngau rau bam rei zu sui. Mâ zu chipau ziene mâ zu la ka nu mi puipeu ne heu lei ze. Na blo ling ai dibe pe hung kesang lei. Mi kangki ge hereu kumme sa tew tew lu kilung guang ge nrui gi tew la leu a. Tew mak ku lei, ta ta zu sui. Hingbe mi zu kehei ta dibe superstition lei chize. Heu dege heu lei ze, kacheube ling ai ta dibe. Tew lau mak mak lei, hereu kumme tew lu wang lei, tew mak ku lei, nrui zi lei, tew mak ku lei, ta ta kau zu sui. A gu me kechang peranchi bam kau sam ne diai dibe, mi zu le dei ai ta dibe. Aige anui paume ramme, anui peume ram le chang chi. Ui e, tatpat kai zene, mpui ngkang ne, nrui mpui, ngkau rui mpui a, nia mpui ne, chi, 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 krrr, chi, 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 nrui ne mui da, nui ria zu sui. Nrui mpui ne hingnam pung wang lu de siang pung lung zu Jisu nnum lung kau tew da lu gu, kane ngka chang le ka nnum rei zu, nrui ne mui da, ma i da, heu rui zu sui. Tatpat ke nsui tok, pui. A ma sia pi nsui mrui le ngka chang le heu la rei zu. A pau ramme nda ge ling ai di kau rei ne, heu ge yi lei ze, heu ge sia lei ze ze. Lalongpeu pe mang sia lei ya ne, mai a ma, mi a ngau ra lei pe mang sia lei ze. Tekungki ge, tesing kamai lu ze nchei la. Lu, mai ma, te mak ku lei, a mang sia ze we. Tekungki ge ze nchei la, lu bamme. Na ria ram ne ngkam chu wang da ne sui ma lu huk tew mak zu ngkam tung da ga. Ngkam tung chui lep gu ge ngkam tung ne petele lak pum ting ai bi ta. Ba hi bui bap lei, bap lei lei tew ma tew di di sui. Chine ma rei ye ma kehingbe nia. Anui chize tew neu lei ge, heu ge yi lei ze, heu ge sia lei ze. Ngka chang lei ze superstition nia lei. Nda ne ling to di ram zene. Christian na tew, pe tingkum ma briak sei hang kam di kau sui. Jubilee kat gene Jubilee kat, Jubilee kat ne Jubilee kat ka ngau hang di kau ram zu sui. Christian na tew nak ti, pau pau ramme nda na blo ling ai dibe ngka le tew ngga lak la rei zu. Chine name blo ge ram pui ge le deibe pa mbai mak ku lei kacheu kau lei. Na blo ge, mpuimpeu ne, chau nang geu keu dezaine heu. Aie, bipum nai kai teri lu ze kangki ge toi nui. Pie pak lang, phok pe dai lau ze to lau be. To bam bam nu sui mi geu, pie pak lang, phok pe ra hangge. Num mi ze chine, bipum kai teri lu to bi le ma dai ta lei wang kane, heu, dege heu heu lei ze ga bibe, num la rei zu sui. Hena blo ge ling ai dibe pe hung kesang lei chine, hename dage, anui name. Penui zu anui kiak lu bui blo, bin lu bui blo, tei nrei lu bui blo ge, hename dage penui lung abe, ze penui de zu ketei zu nai bi lau kacheu lei. Chizene, anui hename zu ledei ra, ledei dezaine, anui hena blo ge penui zu, penui hangge teleu ra. Communistme hename zu kateleube ramme. Ngka China ge communist la rei. Ngka North Korea ge communist la rei. Ngka Laos ge communist la rei. Cuba ge la rei. Romania, Albania, communist country misongga la rei nui. Communistme tew ngga lak la rei. Hera ga lei kacheume bau ze. Sorkari ze mâ lei ne lei kacheube, henabe lo ne degumme kakedam mei. Sorkari, mâ pa ne tei lu ze, nam zu kateleube. Mâ pa pei lu chau ne tew lau, ai chau ne pei a. Hera ne tew lei. Chik, chik, chik. Kapei ketie ze, government ne lei lau. Government ne lei. Ai chau ne lau, hera ne lei. Chik, chik. Henabe lo ne kedam mi ham tau dibe, hera ga lei. Rahangpat heleupat kai ge hera ga lei. Government ze mâ lei ne lei. Government ze ne pei de lei. I ring ra, bam ra, tew ra, sak ra, mbai, nseu ra, pelane government ne tew ku lei. Hera ga lei. Pepe henabe lo ne teleu tau di kau ram zu. Chiziegene, hemai Palestineme, aige Hamasme, Israel zu nggi ra kateleube nangnui ngau la leu gai. Hena point point ram zu Cartoon Network, cartoon gu video ramme teleu lu ze. Mâchiam, mâchiam tew ze, Israel zu bi ra, tewchat ra, kapchat rabe chiam ramme cartoon ne teleu lu, hena du ketei tei lu, neu e. Na point zu neu nang chîngchu zai dekau tew lau. Israel du kapchat ku lei. Israel du dangchat ku lei. Bichat ku lei, be nia zu sui. Naiting nangnui pie ze ngau lei. Degumme, miram zu nei ra, miram zu nre ra, Israel zu ngau lak ra, henabe lo ne lingkam tau di kau zu sui. Chîngpat ke sa mak, chai zu chai gu lei be nia kau zu sui. Israel zu tew ngga ra. A gumme ketei tau menui reim zu nre ra, ngau lak ra, henabe lo teleu kam tau nei. A gumme ranchi henabe lo ge teleu lu gu ranchi. Chai zu chai hing makbe ranchi teleu lu lei za. Nang i anui name anui cham dage. Penui hena ze bam lo ge gia kak kaibe, rampui heu lei kacheube ketei bi zai. Mâ leine be thau wang diu lei. Zai chize, anui name, chîngchu dezai chipau ne pat ten bai di lak lei ze. Program kai kena gu seruk ge anui pie gai ngau lube gum ze. Anui nam zu teleu ki lei, anui tingkai ki lei. Zai anui penui zu ngua mi ze nguai, ketei mi ze ketei ze anui henabe lo gene penui zu teichu ai ki lei. Kacheube chize nui da rang ai lei. Chau ge pe nam zu ledei mak kau bam lau ge. Mi zu pe nam zu ledei mak kau game. Here so, ga so, tew so, sia, nggi ra ma, tew ra ma, chigum ra ma ga. Kiksang e anui le anui nam zu ledei. Kau du anui name anui sampu mak lau za. Anui role model, tingchu ge topic kai gumme lungliabe, telung lunglia mak kau. Nzimai anui gu pastor, aige deizing ne rangbe gum ze. Nui, chau i rangbe pung nui, hema, anui chibe ne kie kau. I rangbe tew nui, i rangbe pung nui, hesong i tew gum tew nui kacheube ga kau. Chine, teach them with example. Chize anui da ga bi kau lei ni. Lungliabe telung gene mi nam du lia mak kau. Chau, nangnui ra ki tat zu. Chau, nangnui le chipau ta tew zu. Chigume tew zu, anui mui ne comment tew bam zu, anui telung ne ngau makbe. Lunglia makbe aigene, anui nam lei ze, heli ra ga kau. Nang gu role model chau lau za, Sachin Tendulkar, mak a zu, Amir Khan, mak zu, chau a Amitabh Bachchan lei ge, a gu role model i ne pie heli neibe kau ram zu, ya ne, Shah Rukh Khan gum nei lei, heuzang a peu gum nei lei, heube kau ga zu sui. A peu gume ya lung nei lei, a peu gume kie tewbe, a peu gume ra ki tatbe, a peu gum ze samsang ze mâ ta ki tewbe ge i le a peu gum nei lei kacheube, anui gu role model mi zu anui chai sui neibe kau ga zu anui name ramme. Nzimai ne i, anui, a kinapui, a gu cousin sister ra ha rang lei. Pe peu zu lei zap ga zu sui, pe peu zu lei num tai zu. Ngau ka, bi da ga, mâ zu heli ra ga bi da. A peu zu mi tenne lei, deacon tew lei lungkeu ntim bamme, heu di kau zu sui. Name heu di za, degume nang ledei dai dau lu ra, i degume ledei dai dau ra. Chiziegene anui lungliabe telung, lungliabe telung lung ze, anui nam zu ledei lia mak kai sa lei. Nei, kei. Korinth keraibe gu, 11 gu 1 ge, Paulbe ne Korinthme da rang gum ze, "Imitate me because I imitate Christ." Achu heli lau, achu pi lu tat lau, i tatbe gum tat lau, i tew gum tew lau, i gekie tew gum tew lau, i hera rasam sa msa lau, i Jisu zu pi lu tew kau lei. Korinthme du pa ne rangbe gum ze, mai, anui zu lei, anui nam zu lei, i tew gum tew lau nui. I lung gumme lung lau. I gekie tew gum, i hera ki tatbe gum. I mâ ki tewbe, nzi kereu hera hangge peipat. Hera dam ze Hera hangge peipat gu anui le pei lau nui. Heu ze anui lungliabe telung lung a kau lei. Chine, teach our children with example. Lungliabe telung lung ze anui nam zu le dei mak ne, anui a rang bam. Anui nam zu pie i rabe mpui a anui a lunglia ma. Anui nam zu pie i nei. Kane anui ne lunglia ma kacheube ge misongga bam bam lei. Chiziegene anui lungkeliabe telung, lunglia ra. A kireige bamme peu ki raha nzi mai zu i rang ai de lei. Azang hepau teiguang lu kezang lu ge i Dimapur ne hang, a kireige bamme peu hangke lock tew kau. Kezang lu ge, azang lock tew ra hangge hepau teiguang lu ze hepau ram ne sap dam mai lu mina ne tong ga, sap ga lu ze hepau pie ze rim, rim bam. Zang peu ze tegut chi sa lu a, ke, chok, chok tu, pe napoine tingkum dai poine ze, a peu gau, achu zu tegut chi pei lau, nang tewbe, achu zu pei lau, achu le tamul pei lau, i le tew le, hei! Hename gume tew gu ma. Kot ne so, keret. Bam na kai a peu achu le pei lau sui be. Zang ga tegut chi sat ta, chap, chap bam lu sui. Peu ga achu le pei lau, pei lau. I ngau dau lak ti kau. Pe na zu ngiam. Pa za teu. I ne, chine mâ tew sua ga da i mai rang a mai da. Pechu rang kiai gu me. Zang peu, pe zi ku lu e. Nang na zu hung lei za nang tew tewbe nzi tew nui. Nang na zu hung mang mei. Nang ne pie na zu tew lak a nang tew ta di. Pau mai i pechu ngiam mai lei kirei peu zu. Anui name zu kehungbe, anai â ne tew lu, anui name zu pie i nei za nang ne le i hai mak pa. Example, lungliabe telung lung ai mak pa. Pe thâu ga ti kau lei. A gu classmate peu, mpungme lei. Azang ne rangbe, azang, government teacher tew ku lei. Azang ne heraki ge testimony kai i seube. I mai gene ngkeu ntim ta di kau lei nui. Kau ziene lau za a napoine ziegene, a na rahangpeu ze, i ngkeu pau, kia pau chu gap, kie gap, i ngkeu kau, kia pau chu gap, kie gap tew dau lak di ze, a na ziegene, ze ngkeu ntim ta di kau de lei nui. Saki tewbe, pulpit ge chu lu ze, pe gu testimony kaibe. I seu lube thâu de lei kacheu lei. Nang na zu pie ngkeu ntim mai lak ka pie tew nang le ntim ta lau. Na zu pie zausak ta, zausak ka lak ka, zausakbe sia lei za, nang ne sak ta ra. Aize tegut chi tewbe sia lei za, pie nam zu pie tew lak lei za, nang ne lei ze lunglia mak pa. Kedeiperei ge preacher dilangbe ra rasam, mâ rasam sa chi langbe, zai preacher dilangbe, ntiapui lei ze. Ntiapui, nu pe mui gene sam kele rang mak lei ze. Pe gu example gene lung ne, Bible ge misongga, kangame kang ntiapui zu pie lau ke zu sui. Bible ge ntiapui raha misongga rau lam mu ne. Pe mui gene sam sa mak lei. Pe telung ne liai sung. Dai lu ntia ramme, guang lu ze tau dap. Tewa ka, tew dap e. Zei kela dam lu ze mui mui zip kai kam ma ze tak bam ngau lau. Kanchuk ne, kanchuk ne. Nri ze ren ze tâtew zu sui. Lui kau ra ma. Kesame teki wang ze kingkung ne zu keliang pa ka lu, kede kang ka lu zu, mpui, pi kacha tew pe zu, toi ta re sui. Ntia ra ma hu mak lei. Penui mui a sam sa ma, ke penui pum gene, penui telung gene lungliabe, Bible gene lei ze. Ai ze, ntiapui zu pie lung lau kacheu lei ze, ledei e ku ramme misongga bam lei. Chine, anui lung gene lia ze, anui gu example gene lia ze, anui nam zu le ledei mak pa. Nang heraki tuang mak ke nam zu lang ai nsui. Nang a samsang mak ke nang a Sunday mai nang a mbei ra mpai nding zu lu ze Dimapur te ra, we kehui te ra, Guwahati te ra, te lu na, chu anui heraki wang kap nui. De gum na anui nam le i ra be lei ze be tha ga kau lei. Chine example, with example anui ledei mak kai se lei, kacheube, anui dage che rang ai lei. Zai, anui pangkangbe ge ngkeu da ke, number pangkangbe ze. Keba chumpi ge sau a kau da ze. Gu de guai. 3:30 ge. Anui cheina ribi zat kai da ze. Ei, ngkeu kei. Penui zu ngua ze, kekie tewbe ting bam lau. I nangnui zu tew ze, peize Anui ba keto chu dau lak, rat rat kaibe tew mak ku lei. Anui nameram zu ngau lu ze nangnui family worship ka bam bam gai. I nnum mi lei. Christian family kam zu sui. Christian family ge pe peitewbe kau kam zu. Nang gu family zu ngau lu nang worship. Daily, every day. Mai kensangne nang, nang nâu nang nam zu ngau lu ze. Nang ne hebei tew dibe lu tew da, nra tew neube lu nra tew neu da, heleu ze nang gu family worship bam mui mei. Anui nam zu ngau lu ze, mai kensangne worship aize bam ra kau de lei. Aize anui dage bam mak rei zai, hemai gene kem chang a wang lu ze mi nâu nam zu kei. Anui Hera zi ne gekie tew rau ke lei. Peting tei tei su lau. Nang ne tew kechik to di di kau, loke tei mak teibe mai a. Na ria ramme ngui ngu a kabe tew bi bi da ga. Chine prayer meeting ge guang hing di di zu sui. Family worship le tew a ning pe lak ti ti zu. A peu a sam san tie chi ne lei. Peting tei tie chi zu ne lei. Complain bam di di zu sui. Tei mak teibe mai a, tei damme. Mak lei, mak lei bamme na ria ramme. Kengum mak. Tew ngga to di di kau, tew kechik to di di kau, he mak ra. Kai gu guang lu ze, guang leu kat ne tew diam mai lu. Heu ze guang Hera rasam kia lu ze, keng kau ki ziene anai kime mai kie tew lai, pau pau ziene kie tew ke, kie tew diam. Cha lau, minute 10 li da, 15 li da, hename chi hing mak ka kau nui. Nai nting na point ramme. Ai, Heraki ge lei ze peting tei tie zum zu a zangme hing di kau ngka, ngka rehei chai sui ze. Tingtia ne kebang ai lu le, ntau lung niu, kiau le bam bam lu a nai nting a heu ta di kau. Chuna ka rehei â ne. Mobile gane balaka seruk sena le nta, pie lu wi. Hindi film balaka kechum medai pie lu le a, keleu lia bam lu wi nu, Heraki ge wang ntau e balaka kesi hang ai lung niu tiu diu. Chuna ka rehei chai sui ze anui le te ga anui nam lei ze. Family worship gu lu ze nang ne balaka ke tei hang mi da tau na ngui ngak leu lia lung niu thiu ga pau cha guang hing di di kau. Chine anui ne lei ze mipeu tew ne le tei chi ra. I a kelak ke teibe za, mai kensang ne leukat. Ruilum leu ne tew tew le anui, leukat. Leukat tew lui gap gai ze name, nari ramme ne, hangke, hangke ne pie lei ze, Genesis gene Revelation kechang, anui zie kau pe kia li ra. So English terui lu, Hindi kia terui lu ze, anui ku kia chi makbe, dai gene hang lu, geu dai mei hang. Zie kau lei ze, tew chi makbe kau. Ki ram ne tew gume tewbe kau nia zu mi kau lei kia pat chi la. Chine pia nam zu pie ze, zie kau lei kia terui ra. Chine anui Zeme Bible ne, mai kensang ne, pe, heu ze Bible aize, kia helei ze, kia nrui ze, rotation gene kia lu, kia loi soi ze, i ne, cheine explain tew ze, aige raube gum ze rau de lei, explain tew ze, kelu prayer points. Aize mai ze, apau ziene, apau ziene, kie tew ra da, kie tew kei, gu, kie tew lu, petap da, leusi kie ramme, i le a ta tew ramme, petap da ge gu, wang di di ne. Ting tei ti ma, loke ka minute 10, 15 ne runne. Heu ze anui kie tew lu bum, tat tai di di ne. Mai kensang ne tew, i ne ga zu anâu ne ngau lu tew gu, anâu anai ne mbei dau di mai anai, anai name bau bam bam ne ngau lu ze ngau kekie tew ra. Mai kensang ne family worship bam ne. Henam zu ngau ze kekie tewbe hi bam lu nui. I anâu zu ta ze bamme. Mai kensang ne mbam zei ne kekie tewbe run mak ge wang lu ze. Kemuibe ting penui na ze zei dam bam lu ne wang ze hangke, hangke ziene kemuibe ting muiding ri ge le chu lu ze, anam zu pe ba ha lu ze kekie tew. Nai nting changbe lei ze, wang ze, ui ya ya penui lung ra tat ti le, pe gu, penui gu zeibung, penui gu zeirum kam ge sap lu ze, penui zu dei lu ze kekie tew wang kam. Mai kensang ne heu kekie tew lei. Aname ziegene, heu, pe pui ai ze kekie tewbe ramme nangnui da rang tau ai ku lei. Zai kekie tewbe, kacheube, helame lung tat tim zu lei ze, telephone ne ku lu ze, peting, peting tew telephone ne kekie tew, ei, bam lei. Zai, kekie tewbe, leusiki tera, kacheube ge, mâtau zu kekie tew mak kelang ai mak ku lei nâu. Pa ne daulak mai i ne tew, i ne daulak mai pa ne tew ze, name pelane zu kekie tew. Ngka, anapeu rahangpeu, mi tai bam lu ngka master degree tew, MBA tew la lei. Master of Business Administration tew bam lei. Kachang lei ze, university tat ti leu lei ze, kekie tew mak ge mphat kai mak lei. Zai penui le kekie tew pendim tewbi ge, apoi kelo, ’nrui a tew ’nda, kekie tew zu, kekie tew penui ne le phak wang kelo di di lei. Anui henam zu ngau ze kekie tewbe, ze anui zai tew mak kai se lei. Anui Christianme peu, Christian kelak teibe pei ramme da ze, anui gu family zu ze, anui mai gene seu ze decision lu rabe za, mai kensangne, I anâu aname, ziegene penui zi kû ze I le kekie tew bam gu lei, mai kensangne, penui zi kû ze kû sau mak ze penui ziene kekie tew bam gu lei kacheube le, anui lungge sap kai mak kai se lei nui. Mai gene anui nam zu, Hera ziegene hingnam kie bam, ting kedei, tingkai sia dibe ziegene, penui ziene kelum nga ze covering pei bam ra nang kau lei, kacheube chize, nui da rang a lei. Chine, family prayer time, penui zu ngau ze kekie tew hero bam bam lau. Pangkam ge ’ngkeu da kei. Anui nam zu, penui nam, anui nam zu le ze ketabe pei lau, anui nam zu kenu ka ketabe pei gum, anui nam zu le ketabe pei lau. Tatgut ze ngiam, tatpe ngiam, tatgut ngiam. Heu ne I sa mak zu. Penui zu le ketabe ting pei lau. Aya na ni, hangi, anga, peranchi ku lei, pero ketabe bime dung ze. Penui run ge ’nsumpui, ’ngking ai bime dung ge lai, lai ta zu su i napoine chei lu. Ra hangi, nang a sing dik zei pak pau gu nui. Ai bi ge, pau lu ge ze, aya, hangi nang a, nang ranchi ku da, pak chi sang ku da, pe dai dia zu zang. Pe lung cheu pau lu ku da zu. Penui zu extra mile nang chu, penui lung tew ’ndie bei, penui zu tew ’ngkui bei, penui zu tuaibe gene, penui tew ngam makbe ’nrei le tew lu buibe ranchi nang ne pei kau lei chi. Penui sui dibe. Pau tenia kia ge gume. Na za, tuai bibe chang a. Anui nam zu le ze. Anui name lumpum tew su lau. Penui zu le tuaibe ting tew lau. Penui le misam zai makbe ting le nia le i le a ra tabe mai nia le a nam zu. A lumpum ze ngiam kakethe mai zu bam kam lei. Kane kangiambe ne gupat tatpat guangbe kengiambe ne ’ntau keu ngiam chu ge ngiam heubi dau na kedeipeirei le lung a lam chi ta di a zu. Penui sui le ’nrakpat ta di a kau. Kau ziene mei, pe mi hungbe mei hung mak kau mei be lam chi. Anui a mi kau, mi lat kiebe, lat dei ka lat dei kau lei. Pi chum zie kai di lau, tai ge zie kai di lau, nang tew zie me tei kang lau, kau zie zie pat lau zie. Keleu lia bi da ga, penui zu kelat deibe tak lei chi ta di, teilung abe mak ka anui kau kin, kau kau bam sang nu, penui teilung rabe, sam ne ra sa ai mak zu sui. Chiziegene anui nam zu teilung rabe, a ne, ketei zun ai bi mak kai sia lei, kacheube chize. Penui lumpum tew su lau kacheu lei. Aige anui loke pie ’ngkei Ephesame 6 gu 4 ge. Ephesame gu 6 gu 4 ge. Loke kia kei. I ne kia pe keu gu. And you fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Mipeume gangau, nangnui name lumpum tew ze penui ra ta rabe tew su lau. Kane penui zu Hera gene, penui zu ledei ze, penui zu training pei ze, penui zu ’ngkuatchu lau, kacheu ku lei. Penui lumpum ra, penui ra ta rabe, penui zu kesi kete, kebeche a gume anui tew su lau kacheu ku lei. Kolosime 3 gu 21 loke pie ri kei. Kolosime 3:21. 3 gu 21. I ne kie dai gu. Fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. Mipeume kanggau, nangnui name lumpum tew su lau. Penui lei ze penui suichei di gu da zeu, kacheu lei. Anui name zu lei ze, kia rabe a kia ra da, ngiam rabe chui a ngiam ra da, heu lei ze, penui suitew ’nsia ze, penui ra tâtew ze, heu za ya, tat ti gu lei, lung ta de lei, chai di gu lei, be lei, pau kechang lei ze, anui mipeume ramme. Anui ’nru ketheme nam ramme, misampau mak lei ne, ngiam kethebi ze, penui lung tew ’nsia ai di, penui lumpum ai di, mâ ki tewbe mak ze, penui lung sia dibe ram lei bam kau lei. Chine, anui lei ze, anui siat sia zu su lau, anui nam dage, penui lumpum lei tew zu su lau. Penui lung chei di gu lei, discourage, penui suisia di gu lei kacheu lei. Chine penui ra ta lei tew su lau. Anui aize chi ra da, chine anui name zu lei tuai ra, zai penui zu lei ze,